Stok kaderneta pasaporte sei sufisiente atu atende sidadaun ne'ebé presiza to'o fulan Fevereiru tinan 2026. Ho vaga servisu Nova Zelándia ne'ebé mak Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu fó sai foin lalais ne'e, obriga sidadaun barak, liuliu joven sira, forma iha servisu rejistu notariadu hodi trata pasaporte hodi aplika ba vaga ne'e. Relasiona ho situasaun ne'e, Diretór Jerál Servisu Rejistu Notariadu husu sidadaun sira atu labele pániku, tanba daudaun ne'e stok pasaporte iha notariadu sei sufisiente atu atende sidadaun sira to'o fulan Fevereiru tinan 2026. Stok sei hela, sei to'o Dezembru. Dezembru, Janeiru, Fevereiru. Hodi hein foun mai. Iha preparasaun ba hela ona. Hein Outubru ne'e mai tan. Fevereiru mós sei mai tan. Ita husu 35 mil. Tuir planu ne'ebé iha, Servisu Rejistu Notariadu sei sosa tan kaderneta pasaporte 75.000 iha tinan 2026, hodi atende nesesidade sidadaun sira-nian. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.